Nigi-nigi matu di akhirat nipaluppa pole ri ranakae, wa udkhilal jannah, na dipattama di surga pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, faqad faz, iyanatu tau laba, iyanatu tau saro, tau mennang, tau salama. Apapun status ekonominya, apapun status sosialnya di dunia, narekko ritulungngi, ripurioi Puang Allah Ta'ala, na dipassalama pole ri ranakae, dipattama di surga, ya, keberuntungan yang sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا. أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق وعدل وصدق يدعو بها قائلها النجاة من النار. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله، شهادة عدل وحق وصدق يدعو بها قائلها التوفيق لاتباع سنته صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المؤمنون عباد الله، العائدون والعائدات، اعلموا أنني أوصي نفسي الخاطئة المذنبة، وأوصيكم جميعا بتقوى الله، وأحثكم على طاعته وطاعة رسوله لعلكم ترحمون. قال الله عز وجل في كتابه الحكيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الرسول الحبيب المصطفى الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. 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 لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Sining umma selleng malebbi, salat jamaah salat Idul Adha Masjid Raya Nurul Falah Desa Masako. Iya mamuare padangka muanneki riamasei, ripurio, riaddampengang ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, topada mappuji nennia syukkuru temmappigangka lao ri sese alebbirenna, ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba sininna pappinyameng ripeneddingnge pole manengngi ri Puang Allah Ta'ala. Narampe Puang Allah Ta'ala ri Quran malebbi'na, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Sininna pappenyameng engkae ri sesemu, engkae mupeneddingi ko maneng rupa tauwe, fa minallah, pole maneng kuritu ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala de'na diulle rekengngi. Narampe Puang Allah Ta'ala ri Al-Quran malebbi'na, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko maeloko rekeng-rekengngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, de' mulle rekengngi. Rimakkuannanaro, asal sitinajaki syukkuru, sitongeng-tongenna syukkurukeng lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi mere naerekki pappinyameng Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye lino onrong leppang-leppangengnge, lebbi paha matu pappinyameng surugana iya mannennungengnge ri esso ahera. Uttamani pappinyameng temmappigangkana Puang Allah Ta'ala. Engkata muanne pada nainring, naereng apatiroang, petunjuk, gangkanna to hadere ri lalenna iye masigi malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Masilennekengngi pakkasiwiang malebbi'na, iyanaritu sempajang Idul Adha. Ripatterui sibawa katobba, sipari-paringerangiki ri agamata, uttama manengngi tanra syukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkutoparo kumandang takbir, tahlil, tahmid, jadi pakkuling-kulingnge, bukti asyukkurukeng maneng lao ri Puang Allah Ta'ala. Sinampe insya Allah kepada lisuki pole malleppe, kepada maggere korobasi, pakkasiwiang de' to basa-basa lebbi. Mabbicara apalagi tauwe, narekko pada ikhlas mete makkoroba, maduntuki appalang pole ri Puang Allah Ta'ala, pole ri siaga egana bulu-bulunna makkorobae, pada bulu kassarana makkutopa bulu alusunna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. De'to nariallupai sining massalawa nennia mappassalama lao ri Nabitta, tau ripujitta, akkacoe kaminang makessitta, tau kaminang berjasa ri rupa tauwe. Tiwi agama selleng, iyattajangengngi linoe, lino pettakkape'e, dengan kejahiliaan, dengan kehancuran, kebobrokan, menjadi terang benderang dengan agama Islam yang nabi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining umma selleng malebbiku engkae hadere. Iya maeloe wala siparingerangeng ri lalenna iye katobba leppuru malebbitta, iyanaritu pada laoni mai atau pada pakessingiki bateta mappuji lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapujiki Puang Allah Ta'ala, tapujiki agamana Puang Allah Ta'ala, tapujiki nabinna Puang Allah Ta'ala, tapujiki aherae, lebbi naiya sininna ripujie ri lalenna tuo linoe. Magero, nasaba sitongeng-tongennae iyae hadereketta malleppe Idul Adha, makkutoparo aggerekeng korobana, iya nasyariatkangnge, nasunnakkangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sitongeng-tongennae appongenna iyae akkorobangnge, akkacoekeng ri Nabitta, Nabinna Puang Allah Ta'ala, Nabi Ibrahim alaihi salam. Iyanaritu Nabi Ibrahim alaihi salam, pappada masyahurna pada riengkalinga ribaca ri Akorang malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Makkeda matoani umuru'na, na de' nappunnai ana', nekia de' napettu paddennuang, de' nengka naputus asa Nabi Ibrahim alaihi salam. Matteru-teru millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna mattappu tongeng bainena ritu Siti Hajar. Nabarang ajajiang anak yasengnge Ismail, Nabi Ismail alaihi salam. Aga nariparentang Puang Allah Ta'ala tiwi anakna sibawa bainena ri tana Mekkah. Iyaro tempoe de'gaga wae, de'gaga taneng-taneng, de'gaga aju-kaju. Tuoni koro Hajar sibawa anakna Ismail. Ya, laleng pattulunna Puang Allah Ta'ala, narisalai Nabi Ibrahim lisu paimeng ri Palestina. Aga maloppo-loppo anakna, poleni Nabi Ibrahim alaihissalam cellengi paimeng. Natappa disuro menna gere anakna. Sebagai ujian dari Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sejauh mana Nabi Ibrahim alaihissalam, apa dia setuju ka pappujinna ri Puang Allah Ta'ala atau pappujinna lo di anakna? Ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam, apa dia setuju pappujinna ri Puang Allah Ta'ala, iya pappujinna lo di anakna. Namoni baitta ladde natajeng nappangka. Akhirnya Allah menerima pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam. De' najaji nagere anakna. Nike disampeangi Puang Allah Ta'ala. Anu, olokolo makessing nagere. Iyanaro mancaji dasar sejarah akkoroba tauwe. Jadi, iyaro perlu dipaham. Makkeda iyaro itu matettoe. Sibole-boleta. Pabbiasaki pappujinna lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya sininna ripujie. Nasaba narampe Puang Allah Ta'ala di Akorang malebbina, "Walladzina amanu asyaddu hubban lillah." Iyatu to tanrana diasengnge to mateppe, to betona, to pabbiasaengngi pappujinna ri Puang Allah Ta'ala, biasanna sininna napujie laingnge. Termasuk iyatu tuo linoe. To malebbiku ke hadere, de' nadiatteangngi mappuji linoe. De' nadiatteangngi massappa tuo-tuo lino. De'gaga. Aja' naripancaji tujuan. Aja' naripancaji ukurang alebbireng, sitongeng-tongenna alebbireng. Gangkanna jallupai aherae, jallupai pakkasiwiangnge, jallupai tamakkedae lo tauwe mate, namau esso weddikki mita tau mate. Sadari maneng mui makkeda mate manengki matu paggangkanna, rikia seakan-akan mabela kale rupa. Engka metoni rupa tau nallupai makkeda lo mate paggangkanna. Engka to naisseng mui makkeda loki mate paggangkanna, engka naseng ko mate ri paccappureng ri sininna permasalahangnge, ri sininna jama-jamangnge. Padahal ko mangakuki mateppe, percaya muki di Akorangnge, di hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pannessa-nessa narampe Puang Allah Ta'ala di Akorang malebbi makkedae, "Tsumma innakum ba'da dzalika lamayyitun." Rijadi manengngi pada paringerrammu iko rupa tauwe. Majeppu puramu pada tuo maneng di lino iye, mate maneng ko matu paggangkanna. Nakko purano mate magani, "Tsumma innakum yaumal qiyamati tub'atsun." Nainappa majeppu pada dipatokko maneng ko matu paimeng. Dipatuo maneng ko matu paimeng lisu ri esso kiamat mattarima pamaneng ko ri Puang Allah Ta'ala. Ilalenna ayat laingnge narampe toi Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Iya manenna itu ammakkinyawae mate maneng, napodeddingi maneng itu amatengnge. De'gaga leppe, dipupore-poreta, dipuacca-accata, dipusugi-sugitta, dipukasi-asi-kasi-asitta, apapun kondisi kita, siaga, namu siaga ittana tuoki di linoe, paggangkanna pasti dipodeddingi manengngi amatengnge. Nainappa narampesi Puang Allah Ta'ala, magani ko pura te mate, "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Na ri esso kiamat pi matu majeppu ripasseppurekko pamaneng runtu'e riwanai jama-jamammu. Narekko madeceng teppemu, madeceng amala salemu, suruga pappinyameng muruntu. Iyamu narekko salai batemu tuo, kaperekko, munafekko, madosako, na de' mutoba mubarang mate. Naudzubillah, ranaka paccalla, ranaka maserro pella mulolongeng. Apa si makkeda Puang Allah Ta'ala? "Faman zuhziha 'anin nar." Rimakkuannanaro, nigi-nigi matu di ahera dipaleppe pole ri ranakae, "wa udkhilal jannah," na dipattama di suruga pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, "faqad faz," iyanatu tau laba, iyanatu tau. Narekko riturungi, ripurio ri Puang Allah Ta'ala, na dipassalama pole ri ranakae, na dipattama ri suruga, iya keberuntungan yang sebenarnya. Jadi, iyatu lino tania apa? Asugireng, pangka, kesehatan, sampai kepada kesehatan, tania ukuran. Aga-aga, kecantikan, termasuk penderitaan dunia, tania maneng paro mancaji ukuran kalebbireng aturanna tauwe. Rimakkuannanaro. Nah, muppakkoga agi-aginna kondisita, agi-aginna keadaanta di linoe, engka lalo dipancaji laleng mattama di suruga, iyana dipancaji tujuan pokok. Yang perlu pada dipahami. Apa makkeda Puang Allah Ta'ala di paccappureng di ayat masyae? Di surah Ali Imran ayat 125. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Na de aga-aga iya tuo linoe, sangadinna asennangeng mattipu. Iya maneng kitu ritipu, masyae ladde kitu ritipu ki. Iya. Narekko de tamappikkiri madeceng, esso wenni ki sebenarnya itu natipu lino. Narekko iya tongeng mani dipuji taliwa-liwa, iya tongeng mani iyaga senaro dipeppe, na de naelo te misseng hukum, de naelo te misseng batas-batas dari Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Sining umma selleng malebbiku engka hadir. Upakkulikku. De hana mangga dipuji linoe. Ikia nomor seddi, aja tapuji ki anu harangnge. Aja lalo tapuji ki anu harangnge. Pasana ribae, korupsie, maggau bawangnge nengka dilolongeng asennangeng lino, aja tapuji. Nasaba iyanatu paddungi ri asilakang linoe lebbi pamatu asilakang ahera. Yang kedua, anu hallalae, dalle hallalae, asennang-sennangeng hallalae, tapuji manengngi. De'ki uppanna-uppanna lebbi naiya pappujitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Lebbi naiya pappujitta ri agamae, lebbi naiya pappujitta ri surona Puang Allah Ta'ala, mancaji harang. Jadi wedding anu hallala pammulanna, na wedding mancaji harang paccappurenna. Masalah mutoi, biasa tau-tau, mana ada kupuji, kita anu mutoha, dalle masinnoku, usaha masinnoku, cocok, ikia lebbi ki bateta. Lebbi ki bateta mappuji, na iya mappujitta ri Puang Allah Ta'ala ri aherae. Urapeakki ayatna Puang Allah Ta'ala. Dalam surat Taubah ayat 24. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul in kana aba'ukum," padai Muhammad. Makkeda majeppu narekko iyaro ambo'mu tomatoammu ipanae, halala tomatoae. Yakkeppa disuro dipuji tomatoae. Wa abna'ukum, ana'mu iko tomatoae. Wa ikhwanukum, selessurengmu iko makke selessureng engka selessurenna. Wa azwajukum, pasangan-pasanganmu, bainemu, lakkaimu. Wa ashiratukum, siaji-siajimmu, maega maneng siajitta, maseri to masago sedde pina makkeda to siaji maneng. Seddi rumpun. Kasi to mattama, patteppana seddi pada-pada mui. Maega siajitta, keluarga besar. Agapi, wa amwalun iqtaraftumuha, waramparammu, makkatiya-tiyangnge, musappa mupaddeppungeng esso wenni, wa tijaratun takhsyawna kasadaha, daggangemmu iya mappitoronnangnge ladde arujinna. De matinrogi mata parugiammu ni matu. Pekko-pekko carana aja narugi, cocoha pada dasarnya pammulanna. Wa masakinu tardaunaha, onrong-onrongmu, bolamu. Ega to 10 bolana. Ka bola berbanding-banding, ka bola dinas, ka to bolana pemmanari anana. Umeha degaga doina. Upuji maneng ro, usennangi maneng ro bolamu. Ega, pada sini. Anu halal memoro pammulanna ko halal memoro batemu lutui. Ega, pada sini. Ahabba ilaikum minallahi wa rasulih. Narekko sininna ro dipawellenna di saliwenna toppa, asennangeng linomu iya maneng, lebbi mupujini naiya Puang Allah Ta'ala enrengnge surona. Wa jihadin fi sabilih, lebbi mupujini naiya makkatiya-tiya patettongngi agamana Puang Allah Ta'ala. De'na sempajang. De'na bere jama, kaminang massempajanna nasaba wettupa. Aja memang naribo sempajang sunnae. Masolang yampe-yampemu, de'na melo massidekka, de'na gaga, pokoknya mulanggar manenni rita hukunna Puang Allah Ta'ala. Aga nakibatna gau pakkuero? Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Tajenni, tajenni. Napapoleangko paccallanna Puang Allah Ta'ala. Paccallang lino sebelum paccallang akhirat. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Na iyaro Puang Allah Ta'ala, de siseng-siseng namelo parengngi petunjuk to fasik, mulai dari keselamatan. Iya naseng to fasik, iyanaro to taliwa-liwa ke pammukinna di to malebbiku ke hadir. Jadi pakkuanaro, mari kita segera diparessa bateta. Nasaba di satu segi, diparelluang linoe, naekia di sisi lain aja nataliwa-liwa di pujinna. Di lalenna ayat laingnge, surah An-Nazi'at ayat 37 lettu 39. Mannessa-nessa napakataja Puang Allah Ta'ala. Fa amma man tagha, nanigi-nigi tau melampaui batas. Aga naseng melampaui batas? De naelo misseng penggalisan rampu-rampu pole di Puang Allah Ta'ala. De naelo misseng parenta, de naelo misseng pappisangka, pokoknya nalulu maneng. Yang penting runtuk yang nyameng-nyamengeng. Yang Allah Ta'ala, fa amma man tagha, nigi-nigi melampaui batas, wa atharal hayatad dunya, nasaba taliwa-liwa ni dapat diolona linoe. Iya metto tu, ko lino dipeppe, iya metto tadi lo misseng hukum. Nasaba sininna ketaatangnge ri Puang Allah Ta'ala, tergantung maneng pa linoe ku hawa nafsu. Nah. Jadi sih, kalau lebih bukan dari perina telo dari jamaah subuh, pada jadi lino koro. Jadi, engka jama-jama lino muta 100 suku mangan bahan diruntuk, to disapu suku ke, kalau runtuki. Ega lalo hatta mapatuna sapa na mate pole. Apa dalam kira di sini mereka selalu runtuk muya gratis mate. Atau na sapa mate pole, na lupai. Itulah bahayanya. Ko taliwa-liwa di waktu dia di tania disapa ke diruntuk. Ira Puang Allah Ta'ala, "Fa amma man tagha wa atharal hayatad dunya, fa innal jahima hiyal ma'wa." Onrong arewekenna, to taliwa-liwa ke pappujinna di lino gangkanna, de naelo missengngi batas-batasna Puang Allah Ta'ala, ranaka jahim. Sibalikna, di surah An-Nazi'at ayat 41. Wa amma man khafa maqama rabbih. Nigi-nigi tau asenna mitau ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba tauna ri Puang Allah Ta'ala, wa nahan nafsa anil hawa. Nahalangi alena, natahang alena, turusi ki hawa nafsunna. Mupa kona pujinna linoe. Ega kusisala patujunna Puang Allah Ta'ala, mangatta nalalaikani, taati Puang Allah Ta'ala, de napogau. Tau bicara di Puang Allah Ta'ala. Asserena ro naseng Puang Allah Ta'ala, "Fa innal jannata hiyal ma'wa." Suruga pappinyameng itu onrong arewekenna. Jadi to malebbiku, masalah malebbiku ke hadirin. Marilah kita berusaha. Bagaimana kita memanage? Pekkoga dikelola linoe baraja nasaba. Namun dimutere nyameng-nyamengi linoe, dan tetap mutuni lolongeng yang mesti teman-teman di lino. Nennia pappenyameng suruga mannennungenna matu Puang Allah Ta'ala di akhirat. Nasaba de'pa tauwe namate, narekko linomi dipeppe, namaega ladde kelemahanna lino. Siaga tana de nyameng-nyamengi lino. Iyana pole nalasai aga nanyamenna lino. Ega mulle halangi ki lasai. Iyana pole bencanae lempoe, pas makkokkoe dialami mupa pandemi corona, tagganggu maneng. Itulah dunia. Naga Puang Allah Ta'ala pole dena deke menne, dena deke jam, paddeke detik bawang, berubah di keadaan. Iyana harus pole-pole dipancaji maneng makkuru. Makkeda de to pole nauni dipeppe linoe. Dalam arti kata, makkeda, aga senna yatona maneng. Nah, de'na dipancaji jembatan, de'na dipancaji ala, lao turusiki parentana Puang Allah Ta'ala di dini pappisangka. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba mega tau ripala parenta makkeda, magi pale lo. Ko tania pale linoe ukurang akessingeng. Nasiaga tu regana kafir, to madosa, de' naisseng sempajang, de' naisseng hukum. Nadiarenga nyameng-nyameng lino temmaka ega. Gitu to mateppe'e. Padahal mega mutu sebenarnya de' nana disyukuri pasti delo ki maega, ki maega. Najawab Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Lau kanatid dunya ta'dilu, lau kanatid dunya ta'dilu 'indallahi janaha Nasaba aggenna linoe dibanding aherae to mateppe'e ri sesena Puang Allah Ta'ala, de' nasenang marenda aggenna naiya seddi panning sissa. Jadi, de' naulle dipancaji tujuang, dipancaji ala. Pura toi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, to malebbiku hadere. Lao jampa-jampa silo sahabat-sahabatna radhiyallahu anhum wa ardhahum. Nateppa tuntungenna ha makke bembe. Makke bembe, baiccu culinna se caca. Nateppa makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh, sahabatku, iga lo malai? Iga lo malai di makke bembe?" Oppe bale maneng sahabat e makkeda, "He, surona Allah Ta'ala. Sedangkan to tuo mupi. Iga lo malai nama? Baiccu seddi culinna, caca. Buka dialekkaja ko tuo, tuo dialekkaja, disuro melliki, de to, welo malai disuro memang melli. Tapi pak mate memang mau pakai menjadi bangke, caca toppa." De'na gangkana surona Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya ahwanu indallahi min hadza." Issengngi sahabatku, maneng ummakku, aggenna lino dibanding surga matu di akhirat. Sesena Puang Allah Ta'ala, lebih matuna iya dipakai bembe kene ku melo panas. Jadi, de'na dipandang enteng, de'na dipancaji tujuan. Siaga mo tu egana to makkaga gara-gara waramparang. Siaga mo egana to matikke. Siaga mo egana to sisala-sala, siuno-uno, anu nattama diakkale. Inilah semua akibat dunia yang dicintai berlebihan, lalu tidak disesuaikan dengan petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tongenni Puang Allah Ta'ala ri makkedanna, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Nigi-nigi mabboko pole ri papparengngerangku, upakennaiyangngi atuo-tuong masipi ri linoe, aja matteru. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, upatokkongngi matu ri esso kiamat ri engkana monta. Dijajarkan sebagai tanda makkeda, masilakai mattama ri ranakae naunni. Jadi sibole-boleta to malebbiku hadere. Tayakinkanni, tasadari makkeda, de' naulli dipuji taliwa-liwa lino. Pakkogai pale? Ya. Sapa? De'ki de' naulli malalaikan. La tulhikum amwalukum. Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Eh, sininna to mateppe. Aja napakkaliali orang-orang, aja napakkaliali orang maringenna lo ta'bi Puang Allah Ta'ala. Nasaba lino halal, niatkan untuk agama Allah. Muanu dianreni niatkan untuk runtuki riolo Puang Allah Ta'ala. Tetteki matinulu di masjid, tetteki makessing ampe-ampe, tetteki massumpajang sunnah, tetteki mabbaca Quran, tetteki magguru agama, makkiampe-ampe malebbi, massedekka, mappasusekka, berinfak. Pajai madosa, pajai musyrik, massappo ure, dan semua petunjuk agama lain. Pakessingi hubungan orang tua anak, suami istri, istri suami, mertua menantu, pemasilessureng, pemasikappo, pemerintah dan rakyat, de'gaga to sigambawa, de'gaga to sitipu-tipu. Inilah yang harus mewarnai kehidupan kita. Narekko tongeng-tongengki yakin, mengaku mateppe, taniani kafir, taniani munafik. Tinggal bagaimana kita menyetir ini kehidupan. Sarekkuammengngi, narekko dipancaji tujuan. Terakhir, urampeangngi adanna Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah." Utamakanni mupeppeng asalamakemmu di akhirat. Napassadiangekko Puang Allah Ta'ala, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Engka aja muto mallupai bagiammu di linoe. Anre muto, inung muto, senna-senna muto, sebatas sesuai petunjuk Allah untuk kamu jadikan alat menuju akhirat, menuju surganya. Dan karena mupeneddingi asennangeng sitongeng-tongenna ri lino, namatteru matu asennangeng mannennungeng di akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Iyana iye, masalah malebbiku ke hadir. Yang siparingerangeng, kelenna ini kata mamalebbi, mamuare ko makkata bale ko maringkalingai. Pakkabettangi pugau yang Malaysia yang patut dua ringkalingai menjadi pawwe. Oleh di Puang Allah Ta'ala menjadi surona. Mai, tato pada, mahusu ya leta cinampe millau doa ri Puang Allah Ta'ala. Millau doa watakkaleta di sekolata. Pada tau maselleng sininna tau tapujie nennia kukiengngi karena Puang Allah Ta'ala. Tellu doa kampotta, negarata, yakke palino secara umum. Para passalamaka mutokki ri Puang Allah Ta'ala lino akhirat. Para napalekko mutokki Puang Allah Ta'ala pole ri paccalana, ri lino lebbi pamatu ri akhirat. A'udzu billahi minasy minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allahumma inna nas'aluka bi ismikal a'zam alladzi idza du'ita bihi ajabta wa idza su'ilta bihi a'tait. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram, bi rahmatika nastaghits. Allahumma aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Allahumma aqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abada ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'alid dunya akbara hammina, wa la taj'alid dunya akbara hammina, wa la taj'alid dunya akbara hammina, wa la mablagha ilmina, wa la ilan nari masirana, waj'alil jannata hiya darana wa qararana, wa la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, wakhdzul man khadzalad din. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa qadil hajat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma amin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka